thugenna tawh kizom in ah inntek pawlpi zong lungdam mahmah hi uh. Amau a umna mun a khua a tui ah a pawlpite tawh na na bawl lel hen hong ci leu cin nop ci het lo ding a, kicing het lo ding hi ung. Hi ta mah leh itna tawh inntekte ahi zongin, ko a pawlpite mahmah ahi zongin hong khualin hih banga nong pai ciat man un ah pawlpi min tawh zong hong pai mi khempeuh, khual pan tual pan hong pai khempeuh tung zongah lungdamna hong ko nuam ing. Topa'n hong pai hong lawm kik khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah Kawl pan a hong pai sanggamnu in ah lasakna tawh Topa min phatna neisak ni. Khutbetna tawh hong ne leh. A masa pen in ah tuni pen lungdamna ni ahi mah bangin maw, monu le mopa dingin ah kitenna, pahtawina la sangin ah lungdam kohna la mate, hun pha hong pia i Topa, hih ciang hong tonpih i Topa. Tuni ah kiten ni bek hi lo a, nisim naisim ah a innkuan sung uah Topa tonpihna mah lungngai den a, a phatphat zo den, lungdam a ko zo den innkuan nuam ahi theih nading maw, Topa tungah lungdam kohna la mah, tua mah tawh pahtawi nuam hang e, inntek tung hi ta lo maw. Na vualzawhna ka ngaihsut hi Topa, a thupi a lamdang hi na e. Ka vui nading, ka dah nading om lo. Silpuan bangin a hong thak zel ahi. Ka lungdamna gen zo hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. Nisim a ding ka sapnate hong pia. Ka sam loin na hoihna ka mu zel. Ka nget phak lo na gualzawhna ka tang. A vekpi in na hoihna vang ahi. Ka lungdamna gen zo hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. Ka hun hun in ka gualzawhna ka tang. A ni ni in na gualzawhna ka mu. Na deihsakna a lian ngei e Topa. Na hoih vangin na min ka hong phat hi. Ka lungdamna gen zo hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin semsem ta hen. Inntek thupalakna hong nei te tung ahi zongin, la hong saksak nu tung ahi zongin ah tampi takin a lungdam hang. Inntekte a dingin ah deihsak thungetna hi in, amah pen thu a ngetsak ding pa pen kawppite i pu hi. Inah amah bek zong kicing ding hi ta leh i lungsim sungah thungetna panpih ciat ni. Inntekte a dingin ah deihsak thungetna hun hisak ni. Thungen ni. Topa, nuam mahmah uh, lungdam uh. Tuni-in Topa Pasian aw, ko tute hangin ah Topa Pasian aw, khual pan tawl panin ah hong sukpai in Topaite, Topa nangmah in ah lamsak lamkhan nawngkainate om lo in ah hih ciang hong tunpih, kote tawh hong lungdamsak khawm Topa masa penpen in ah nangma tungah lungdam kong na min siangtho kong phat ngiat hi. Kha Siangtho Topa ka Pasian aw, Topa tuni in ah inntek sungah Topa nangmah i piaksa Topa Pasian aw, Topa tano in Topa Pasian aw, zite Topa nong guan a, zi khit teh Topa Pasian aw, mailam ai awh ding Topa inntekte i hong deih nget Topa Pasian aw, aw tapa hoih, tanu hoihte Topa nong guat ding na hehpih kong ngen uh hi. Topa nong guatsa tate tute in mailam ah Topa Pasian aw, innsung u le nau, nu le pa Topa Pasian aw, lungkhamsak lungmangsak hi het loin Topa aw, nangmah hong zak ta ngiat leh Topa Pasian aw, a nu a pa, a pi a pu, a beh a phung, a minam ai awh dingin Topa Pasian aw, a limbelh takcing le Topa muanhuai takcing a suak thei ding Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kha Siangtho Topa Pasian aw, hih innkuan i zingvai Topa tu ciang hawmpih na hih man Topa nuam ung. Hamsatna tampi le Topa lungkhamna tampi kawmkal ah hong cingkem teh nuam ung. A neih lai mailam hun khempeuh uah zong Topa Pasian aw, nangma gualzawhna a thak a thakin Topa nisim nong ngahsak ding zong Topa na hehpih kong ngen ngiat uh hi. Vanglian Pasian, nuam ung, lungdam ung Topa Pasian aw. Tuni-in Topa Pasian aw, nong piaksa Topa Pasian aw, hun manpha thu manpha kitenna sungah Topa aw, nangmah i Topa Pasian aw, thukimna le hih innkuan tu le tawntung a khang a khangin Topa, nangma vaihawmna, nangma makaihna na ngahsak ngiat ding uh ding sihna pansan manpha tawh hong tan ka Honpa Jesu i min siangtho sung, na khut siangtho sung na hehpih ngen thu khempeuh kong kiap hong a vanglian ka biak Topa ka Pasian aw. Amen. Tuna lungdam hi. Inntek khangnote tung panin ah lasakna ngai ni. Inntek khangnote a sam hi ni in ah, tua tawh kizom to in ah siapa tung panin ah hanthotna hun hisak ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Ka nei khangno khempeuh hi. in ah hun hoih hun manpha hong kilawm, tan hoih tan pha hong ngahsak bek tham lo in ah i biak Pasian eite hong makaih in ah tuni in ah eite laizang om in ah eite hong ompih a, eite a tawntung in ah nisim kileh suk kileh tohna hi ta leh bang khempeuh ah hong tonpih, hong makaih, hong ompih a masa in ah i biak Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung masa ta hen. Tuni a hih lai-ah hong pai mimal kim sak le khang panin ah, khua le tui panin ah ahi zongin ah, beh le phung, u le nau sung pan ahi zongin ah, sung pan bu pan, ni le gangte pan ahi zongin ah, i gam hoih lohna hangin ah sak ngah mah khawng pan zong mataw, nai khat nai nih sung kimat thu kidot cih khawng zong a om tak, a om bat thei te kawmkal ah Topa in ah zingvai teng hawmsak in ah tu zingsang in ah nuam takin ah lungdamna inntekte bangkua sung panin ah a sawt het lo khit tak ciangin ah a nih veina le sungpiang panin ah a tawpna, mataw, sungpiang panin ah a tawpna, amaute nih sung panin ah, Pa Tawng le Man Nuamte sung panin ah a tawpna mate ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Inntekten thupha ngahsa ing. Lungdamna vive tu sung teng amaute innkuan bangkua sungah hong ki bang cia hong om kei in ah nakpi takin ah hong pai khempeuh zong lungdampih i ciatnate tawh kizui in ah lungdampih mahmah hi hang ci-in ah zong a masa in gen nuam hi hang. In ah lianpi hun ah bel ei teng bel om nawn lo mai thei tak mataw. Lianpi hun ah maw, lianpi na thei hia, tulai santak a tu kep uh mataw, lianpi hun ciang bel ei teng bel a tamzaw bel om lo ngelngel ding ei ve maw. In ah nakpi takin ah lianpi hun ding zong hun manpha Pasian in ah a gelsa koih hi mataw. Lianpi hun tak ciang zong Pasian in ah a hoih penpen in ah gelsak ding, ompih ding cih lamen hi hang. Tu zingsang in ah i pau sungah mataw, a neu penpen meh lian tawi, a gol penpen meh neu tawi i cih khat om ve maw. In ah tuate sungah hih ci bangin ah i Topa hangin ah siate khat le nih zong om inteh, upa om inteh, tuate sungah kei note mai-ah hong din tak ciangin ah Topa min tawh angtang in ah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna zong gen ing. Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. I gen theih zel mah bangin ah mopawi khawng a thugen pen a kikhat mahmah hi in ah, ei bang i service tam nai lo in ah, mopawi thugen zong khat a nih veina, thum veina khawng bek hi panin ah, a ngaihna na siam mahmah ding uh, i siam mahmah ding thupi mataw. I gen khel a le a la na ci la, i gen na hoih na sak va le ma nei na ci le ci mataw. Tua hi le mataw, a la na ci le ci maw, gen khel a le a la. In ah Topa kammal simna nei ni. Piancil a lian 2, a neu 18 panin ah simsuk deudau ni, 22 ciang ci ni. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in gam sung ganhing khempeuh le huihlak vasa khempeuh lei tawh bawl a, mipa in tuate bang a ci hiam, bang a ci hiam ci-in a theih nadingin mipa kiangah tuate a paipih hi. Nuntakna a nei khempeuhte pen mipa cih bangbang a min hi pahpah hi. Mipa in ganhing nam khempeuh, huihlak vasa khempeuh le gam sung ganhing khempeuh min a vawh hi. Ahi hangin mipa ading a kilawm amah a huh ding khat zong om lo hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suaksak mahmah a, ama ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen satak tawh a dinsak hi. Topa Pasian mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. An khat sim lai ni. Hebru 13 a neu 4. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangta mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. I simkhiat Topa kammalte i tanciate Topa thupha pia ta hen. Tuni in ah nunglam deuh a ni tel pak keng in ah tua kan ding ka cih mangngilh suak in ah nung deuh in ah i theihsa mah bangin ah huaipi tungtang in ah hih ci bang mah in ah lungdam mahmahna pawipi i kham a, a sawt het lo. Tu in ah innpi ding taktak, innpi ding taktak koppite nupa tungtawn in ah koppite i kitenna tungtawn in ah koppite hangin ah, tu in ah nang le kei hih ci bangin ah a kihawlkhawm thei in ah biakpiakna tomno khat mopawi tawh kisai hun a zangkhawm i hih manin ah, ei teng i kikaihkhopna pen a taktak in ah koppi hang hi cih pen a masa in ah maw taw i tel ding in ah zong gen nuam hi hang. Nambat khatna bel Pasian, nambat nihna koppi hang hi. Koppite i nupa hang hi maw. In ah nakpi takin ah lungdam hi hang. In ah koppite nupa hong om thei lo. In ah hih mah ta leh zah nu le pa dam lai in ah nu le pa om in ah nakpi takin ah zong hih zong i lungdamna khat hi. Pawlkhat khenkhat mah le kiteng om in ah nu le pa khat zawzaw in ah dampih nawn lo om in ah i omna a kibat loh hangin ah nu le pa in dampih lai ahih manin ah tua tak ah zong nakpi takin i lungdampihna gen nuam hi hang. Inntekte nupa pen thupha ngahsa ing. A hih phiphiai uh hang. A hih phiphiai uh hang thupha ngahsa ing. Pasian in ah hih phiphiai cih tak ciangin ah a sia lua lam in na la kei un la maw taw. Pasian mah in ah a kicing lopi mah, a kilawm lopi mah thupha hong pia in ah tuni in ah nakpi takin ah sungpiang nihte sung panin ah lungnuam le tawldam tak le dam lai in ah tate nih koppih ding neisak in ah dampih in ah mukha ahih manin ah hih zong nakpi takin ah Pasian thupha a biakinn ah patawng kum 70 val ta hi. Topa kammal in ah kum 70, kum 80 ci hi. Ciadam le kum 80 bang ci hi. In ah tua ahih manin ah Pasian in ah patawng kum 70 bang val khit nungah tate koppih ta neih zahzahte in ah koppih a neihnate sungah muhpih muhmanpih ahih manin ah zong damna a pia, khansauna a pia i biak Pasian in zong nakpi takin ah minthanna pahtawina khat vei pia kik hi hang. I Lai Siangtho simna ah lut le hang. Tuni tak tu zingsang in ah i thulu dingin ah innkuan hoih lamin cih hi ding a, innkuan hoih lamin. Pasian in ah i Lai Siangtho simna tungtawn in ah innkuan pen thupi sa in ah nupa zong thupi sa mahmah ahi in ah i Lai Siangtho simna tungtawn panin ah tel thei hi hang. Tua ahih manin ah Mate sungah zong 29 a neu 6na sungah nih hi nawn lo in ah khat hi ci. Kitengte pen nih hi nawn lo, khat ahi uh hi ci. Leitung mitmuhna bel nih, a ke leitung pau in ah nih hi napi in khat, khat hi napi in nih. Suak ding maw le lei pau le hang maw taw. A hiang Topa kammal in ah nih hi nawn lo, khat hi ci sitset hi. Tua ahih manin ah thuzuite ahih manin ah Pasian kammal nih hi nawn lo in ah khat hi ta uh hi. Koppite nupa nakpi takin ah koppi pen a thumang nam hi in ah thupi sa mahmah ing. In ah nung deuh sawm January, February, January, February, March in ah amaute kiangah va zin kha in ah muh bel kimu kha lo in ah, amah bel a om lai zong kikhop zong kikhawm luman khol lo ci ni. A thanuam mahmah, mah le nipi ni zong a thei lo pawl ci mah le a thanuam mahmah maw. In ah a hiang thumang nam ahi ve koppi pen. In ah pawlpi mite bel kei i hi ciangciang, kei i hi tantan tawh, kei i theih tantan tawh, bangcia deihsak ci mai ni, tawm gelh leng i deihsak mahmah in ah, ama omna gamla ahih manin kipha zo lo, kim zo lo ka hih manin ah, kawmpi aw, bangci ka hiam cih leh, pawlpi ki-apna na nei hiam cih nei lo. Ko kiang gamla lua siapa, a kikhopna zong om lo, ei mi zong tawm peuhmah ci-in ah, tua ahih manin ah nasepna gam hi, Malaysia gam pen nasepna gam hi. Siate upate zong a theih tek mah uh hi. Pawlpi khat teitei a ki-ap ding, mano, ki-ap ding, kikhawl ngei kei mah ta leng zong pawlpi khat teitei, mi tam lua hi, mi tua dan mah a tam lua hi, pawlpi khat teitei a ki-ap inla, mano, ki-ap inla. Tua khit tak ciangin ah en i zat mahmah hi leh, i cin mahmah leh, a bang a leh i zek pian ahi mate ei a thu um ten ah. Tua ahih manin ah pawlpi ki-apna nei lo mawk na hih takteh sawmnga khatna zong khiat, sawmnga khat khiatna zong nei lo ding na hi le maw ci-in ah, hei, mai siang ci-in ah. Tua ahih leh kei bang ka theih tawp leh kei i deihsak tawp in ah gen ci-in ah. Tua ahih leh kawmpi tua lam no lamah, no lamah Pasian nasem Kawlgam lam pan a hong zin ahi zongin ah, hong zin lo ahi zongin ah, khat peuhpeuh hong pai, khat peuhpeuh hong laitak, hong tak ciangin ah, sia aw, hih ka sawmnga khat na na neksak in, khat veivei bek na ci in aw, ci-in ah tua tawh kikhen in ah, kivaikhak in ah, aw leh ci-in ah pawlpi ka cih nopna a thumang nam hi in ah, Pasian in ah thupha pia in ah, tuni in ah a kawmpih ding, thupha a kawmpih ding, mun cing a hoih mahmah a pia hi den ah, inntek thugenna ah mate, beh zong hoih mahmah, hau kip, hau kip, a min zong mun cing, a mun kicing mahmah ding mate. In ah nakpi takin ah lungdampih mahmah hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah amaute nupa pen nih hi nawn lo in ah khat ahih lam a thak in ah i phawk thak ding in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah nupa ding pen thupi sa mahmah hi ding hi ve. Topa kammal tungtawn in ah ihmut kal nangawn in ah a nak guh khat lakhia ci tang hial hi. Sak lama ka khuaveng tau lengte i pau dan leh mataw in ah la tang hial hi mataw. Ihmut kal in ah tua a ihmutsak zong Pasian hi ngelngel ding ahi ve mataw. A bawlna pen Pasian in bel numei khat piang hen ci leh zong a piangsak thei ahi ve. A yang thupi sa lo mahmah i tak ciangin a haksa pa, a hak amah Pasian a ding bel a haksa om lo, a haksa om lo. A yang tawm khat mah feel, khansa na a om deuh ding ci ei tam mataw. Nak guh mate, Adam nak guh panin ah Evi a dingin ah nak guh khat lakhia in ah bawl hi ci. Hih pen a masa in ah nupa pen Pasian in ah thupi sa in ah pasal khat a numei khat a i pian leh zi nei ding, pasal nei ding cih Pasian in a deihna zong hong lahna khat hi ngelngel in teh ci zong ka um hi. Tua ahih manin ah nupa pen Pasian in ah thupi sa in ah i Lai Siangtho simna zong nupa thu pen mi khempeuh in thupi ngaihsut hen ci. Mi khempeuh in nupa kiteng thakte saisai uh hen ci lo. Thupi sa in ah thudon uh hen ci-in Topa kammal in ah ci hi. Lai Siangtho simna ah nupa kal thu sai uh hen ci lo hi. Nupa thu pen thupi ngaihsut ding in ah sai lo ding cihna hi mataw. Sai lo ding. Gentehna in ah cina khat i u sung i nau sung om tak ciangin ah ei mi bang pha diakdiak, a ki-it diak, a kingai diakte hi in ah zato lup tak ciang bang a honhon a kipai muaimuai ci ni, a honhon a kibeh nuainuai na inn ah hi ta leh kibeh nuainuai na pawlkhat bang inntekte a suklawh bang om pian sese, a suklawh bang pawlkhat om ahi ve, pawlkhat om ahi ve. Tua mah bangin ah nupa kiteng thakte pen Pasian i gawm den a sak mah bangin ah Pasian i gawmsa ahih manin kuamah in khen kei hen. A kikhen nupa a kikhen pen tampi tak honpi khat pen a ni le gangpi le pu nute pite i hang thu tampi tak om kha thei ding ahi ve ei mi sungah. Ina sia Doctor Tin Do Piang bang gen hiam cih leh numeite na heh kei unla, ni tamna, ni tamna, nu tamna pen nisa hi ci, nisa hi ci. Ni tamna nisa hi. ni tamna ni sa hi, numei tamna ni sa hi a ci nop nai ve maw. Ina tuate hangin zong nupa kop a kikhen pen honpi khat ei mi sungah om ngelngel hi cih pen zong gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah pilvak kisam mahmah, nupate ki-it mahmah, kingai mahmah kim lai. Ei a kim a pam a palik note hangin ah, palik note hangin ah, a ki-it mahmah, a kingai mahmah kim lai pen kikakkaksak, kikakkaksak, kikhenkhensak, kigamlalasak hi. Mun tampi tak ei mi sungah pen kei zong ka theih kiukiu om in ah, tua pen om mahmah hi. Tua ahih manin ah nupa pen amau a ki-it, a kingai a, a kiteng ahih tak ciangin ah, nakpi takin ah, aw Topa i gawmsa ahi ve maw, ka tanu ka tapa ci-in ah a hoih lam bekbek in ah masuan in ah, a hoih lam bekbek in ah genpih in ah, a hoih lam bekbek in ah nakpi takin ah hatphot ding ei mi sungah pen a kisam mahmah hi hang cih pen zong gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah nupa pen thupi sa hi. Tua khit tak ciangin ah mi khempeuh in, ci ve hi, mi khempeuh in a cihna ah thu um le thu um lo khen lo in ah mi khempeuh in ah nupa thu pen thupi ngaihsut hen. Sing bang suang banga top theih loh, puan banga khek theih loh ahih manin ah, khantawn a ding ahih manin ah thupi ngaihsut ding, i buai phianphial zongin ah ki-it mahmah ding, kingai mahmah ding, i kiten ni a kipanin ah itna bek mah masuan ding, i kiten ni a kipanin ah nambat khatna Pasian bek mah masuan ding, nambat nihna itna bek mah masuan lehang, tua lai munah ki-itna lian in ah, ki-itna khang semsem in ah, Pasian i deih le Pasian i lungtup zong ahih manin ah, nupate, koppite nupa Topa in ah thupha hong piaksak hen la, suan le paak Topa in a tawi dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. A diakin ah tulai khangthak, tulai khangthak, a diakin ah kum 2000 khit a piang diak phadeuhte i kampau pen, pawlkhatte i kampau le pawlkhatte i ut, tulai nungak khangthakte, tangvalte ahi zongin ah, mataw, kei bel teek sin nuam keng, teek don nuam keng a ci honpi khat om ei ve maw. Guai, hih bel a taktakin ah a hoih het lo khat hi. Teek i neih leh Pasian in ah nu thak khat hong pia hi cih ngaihsun lehang, nakpi takin ah i thupha ngah nading, i thupha hong luan nading teek nu nihna, nu thak nih Topa in hong piak numeite a dingin ah, ciangin nungakte a dingin ah ahih manin ah a hoih het lo khat kammal hi tua pen. Tua ahih manin ah tulai khangthakte in ah kei bel teek sin nuam keng, teek don nuam keng, teek vak nuam keng, teek tawh om nuam keng, inntuante deih ing ci, tulai khangthakte i kammal pau zat theih mahmah khat hi ei. Tua tak ciangin tulai khangthakte in Adam le Eva pen eng mahmah ci mawk ei ve. Bang hangin ah eng hiam cih leh tangval, nungakte, Adam in ah teek nei lo hi. Nungakte, Adam in teek nei lo ding ahih tak ciang teek don ding nei lo hi. Nambat khatna ah, a en mahmah Adam a ihmut khanlawh ciangin ah le a khanlawh ciang, a khanlawh lian le nungak mel hoih mahmah khat in ah na dawn tua ahih manin ah tulai tangvalte in Adam pen eng mahmah hi ci. A khanlawh nuam mahmah ding maw, Adam pen khanlawh nuam mahmah ding na ve. Leitung mi lakah khanlawh a nuam pen hi ding hi kha ding ahi ve. A ihmut a khan lian le a khanlawh lian le nungak khat a gei ding lian om lian ci mawk ahi ve. Tangvalte in a ut thei tua dan. Nambat nihna, a khanlawh nuam mahmah ding, tua pen tangvalte in eng mahmah, nungakte in eng mahmah. Tua ciangin ah sung nei lo ding ci mawk ahi ve. Sung nei lo ding ahih tak ciang eng mahmah ci ahi ve maw. Tulai khangthakte in ah sung nei lo. Evi leuleu pen, Evi leuleu pen. Hih tulai khangthakte i gen. Sung nei lo, tangvalte in Evi a dingin ah sung nei lo. Ei mi sungah sung sabawl, sung sagawh, sungte khawng mai a kimu nuam mahmah ahi ve. Tuate bawl om lo ding ciah tulai khangthakte pen eng mahmah ci ahi ve, Evi pen maw. Ai Adam pen eng mahmah ci ahi ve. Ina cih ka gennopna ina, tua bang pen a hoih het lo, a hoih het lo khat. Teeknu teekpa dam lai pen nakpi takin a thupi mahmah le i thupha ngah nading le i thupha bulpi hong luan nading ahih manin tulai khangthakte a dingin zong nakpi takin a hoih het lo ngaihsutna le a hoih het lo kampau mukpau ahih manin nakpi takin koppite nupa a diakin muncing nakpi takin i theih loh hangin thupi sa hang maw dei, thupi sa hang.